Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput maanna aallarteqqippoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassisoq erniinnaralunnguaq dommerinit ilisimatitsissutigineqarumaarpoq. Taannalu sioqqutilaarlugu tassa uani unamminermi peqataasut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq isaareerput. Dommerit piareeqqusinissaat taanna kisimi utaqqisaaginnarluni. Muminnermi B-67 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. Nagdlunguarmiut suli maannamut isertitsinngitsut kisianni arsartumik ataatsimik amerlanerusuusillutik målimiittutut arsamik attuisinnaatitsisoq allanngortillugu. Taamatut powerplaymik taaneqartartumik tunioraatilernermi kingorna Nagdlunguaq arsamik tigumminerulernikuuvoq. Dommeri siggarluni ilisimatitsivoq aallartittoqalivissoq. Aqagu nalunaaqutaq arfinermut finalemi Nagdlunguaq aamma B-67 unammisussaapput. Nummer tre-nngorniunnermi nalunaaqutaq pingasunut aallartittussami IT-79 aamma Young Guns Futsal unammiumaarput. Takussavarput aqagu Young Guns Futsal aamma IT-79 qanoq pissangatitsigiumaarnersut ullumi målimik ataasiinnarmik nikingareerlutik. Nagdlunguaq mumereernermi siulliulluni arsamik ingerlatsivoq. Iluatsinnaguli. Max Filemonsen. Imminut periarfissarsitigigappoq. Frisparkiusinnaasutut naliliisoqarpoq aammalu Mikki Brønlund mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Oqaluttooqataasup mikrofonia ikinneqariarpat aamma Lars Peter nassuiaatissaqalaarami. Aatsaanngunnaruna imaat Maxi sukkagami. Taava qaangereerluni aamma Mikki kingusinaalaarami. Sungaaqqilerneqarpoq. N-48. Suli powerplay atorniarpasippaat. Paul Bernhardsen. Periarfissarsiorpoq Max Filemonsenimut. Paul Bernhardsen. Qanormita iliorniassappat. Eqqissisiusilaariarlutik aasiit tassanngaannaq arlaannik iliuuseqariarniassanersut. Kisianni aamma taamatut tallimanngorlutik tunioraataagamik imaat arsaaffiup teqeqquata missaaniittumut tunniuteriaraangamikku ilaanni imaat ilorpasinaartoortaramik anisiinnartoorlugu arlalissooriarlutik taamatut takusaqarpugut. Philip Holmene, Carsten Møller Andersenimut, Søren Kreutzmann, muminnissaq sioqqullugu isertitsisuusut ilaat. Maxi Assorsuaq. Suu. Ullumikkunaasiit sukataarluarpoq. Qillaq Christiansen isertitseriaraluarpoq. Målit saneraanni tutsiinnarlugu. Nick Reimer seeqquminik ippigisaqarami qularaluarami uani unamminermi isissanerluni nummer 23 kiatilik. Maanna isersimaqataavoq. Henning Wind. Inutsiaq Davidsenimut tunniullualaavikkaluarpaa. Suu. Jakob Weber. Periarfissarsiorpoq. Assi Kila Abelsenillu arsaq anisimmagu sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Aqagu taanna arsartumik ataatsimik amerlanerusuusilluni inissittarneq Nagdlunguup atorniarnerussanerlugu. Tassami tigumminerungaatsialeramikku. Suu. Taamatut inissinnerup kingorna. Ilimanarsinnaavoq. Ilimagisinnaavara taamatut arsaqartaa. Tassa B-67-ikkut imaat assersaarilluartarnermut. Måliminnut imminnut sungiusimallutik arsartarami taamaammat imaat målerniarsarigaluarunik målitilluunniit illersoraluarunikkit. Inutsiaq Davidsen isertitsivoq. Tamarmik peqataallutik suliassat suliarisaramikku. Nagdlunguakkut sisamaannaallutik saassussigaluaraangamik imaat iluatsippiarsinnaannginnamik. Ilimanarsinnaalluarpoq aqagu powerplay atortassagaa. Maxip iluatsinngitsoolaaraa. Suu. Arsaq peeriassallugu. Taamaallaat Inutsiaq Davidsen siumut kaamilaaramiuk. Presseqatigiittarami aamma B-67 ataatsikkoqqissaasoq isumaqatigiissutertik imaat. Isumaqatigiissutigeqqisitartik. Aap. Naapertorlugu. Imaat iluatsittuaannavippaat. Aamma tassaaguna. Aamma Inutsiaq Davidsen isertitseqqippoq. Tunniussinerliortoqaallammat aamma Aqissiap uani arsaq iluatsippiannginnamiuk. Peeriakkani Suu. Arsaq uniulaaramiuk. Immaqa Nagdlunguup pisariaqartissinnaavaa una powerplay atorlugu isertitsineq misigalugu. Suu. Aqagu sakkussaasinnaasutut nalilersorniarnerani. Ila. Hans Ole Mørch isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Hans Ole Kleist. 21-mut. Victor Feldberg. Minutsit tallimangajaat tassa ingerlareerput pumpereernermi arsarneranni. Aqagu nalunaaqutaq pingasunut unammisaqattaarnerit aallarteqqissapput. B-67-ikkunni una maluginiarlugu angutivikkut Victorilu imatut taasaramik kædeqatigiinnguatsiartut taakkua. Aap. Isersimanerini arlaannik pisoqalaartuaannarami pissanganartuni. Imaat angutivik arsallaqqissuariarami aamma Victori taamaalluni. arsaq Niklas Johansenip ittoqallammagu. Teqeqquaniit B-67 aallartissanngortinneqarpoq. Patrickip iluatsingajavippaa. Arsaq sinaanut animmat B-67 arsamik aallartissanngorpoq, Hans Ole Kleist takanna piareerpoq. Aslak Christiansen periarfissarsiorpoq. Uanili Henning Vindimit asserluarneqarluni. Tamakkingajaappai. Suu. Qaangiapallaleraluarpai. Tassa Nagdlunguarmiuni Kaali Lund Mathiussen aqagu arsaqataasinnaaleqqittussaavoq. Arsaarsinnaanermi aajuna Qillaq Christiansenip Victor Filbert arpariarfissaani asseramiuk. Tassunga assingusoq muminnissaq sioqqullugu. Mikki Brønlundimut mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarnikuuvoq. Dommeri siggarpat aallartissavaat. Uani timi atorsinnaatitaangaatsiartarmi ilaa futsalip iluani uani dommerip siggarnera. Suu. Immaqa eqqartoqqinneqarsinnaavoq. Taama. Uani siuliini pisut sakkortunerit eqqaassagaanni una. Sakkortunerunngilaq. Suu. Teqeqquaninngaanniit B-67. Aallartitsissapput. Patrick Frederiksen. Isertitsisuusutut allanneqassanerluni atuarfik ilisinnerani takussavarput Nagdlunguup assersuisuita ilaata kingulliulluni attoqqillanneraa aajuna. Aap, Hans Ole Mørchip. Kisianni målip tungaanukarusarami. Aap. Aqqusaaginnarlugulu. Suu. Ilimanarpoq. Patrick allanneqassasoq. Patrick Frederiksen. Suu. Piginnittuutinneqarsinnaalluarpoq uani. Suu. Tassa massakkut B-67 arfinileqaartut. Nagdlunguaq suli isertitaqanngitsut. Sakkortungaatsiartumik Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq. Målimiittuusoq kinaagaluarpalluunniit iliuuseqarfigiuminaappasittumik. Suu. Filippikkut Suulullu isersimaqatigiikkaangamik assut malunnarpoq imminnut taakku ilisarisimalluartut. Suu, inuusuttuaraallutilli. Suu. Arsaqatigiittalernikuugamik Maniitsup timersortarfiani. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Tunniuteriakkit iluatsinnagu Mikki Brønlund tikissimaneerupasikkaluarpoq uani. B-67-ikkut suli sassasingaatsiarlutik arsaarsinnaasarisarput. Nagdlunguup Paaneqeqqa angugaarneq ajorpaa massakkut arsalerlutik. Aamma arsamik tigumminngitsut, arsamik tigummisuusup taakku arsamik tigumminngitsut nikeqarnerunissaat amigaatigisannguatsiarpaa. Suu. Philip Holmene. Mikki Brønlundimut, Mikki Brønlund isertitseraluarpoq. Nagdlunguarmiut kingulliullutik attoreeraat arsaq animmat. Sinaaniit B-67 aallartitsissaaq. Nick Reimer isertitseriaraluarpoq. Ole qulaatilatsiarami. Arsaq sinaatigut anivoq. Dommerip aalajangerneraa uani soorlu Inutsiartoq avisinni. Suu. Isumaqatigivallaanngikkaa. Aamma pisut sukkasaramik kia kingulliulluni arsaq attorneraa immaqa dommeriusunut allaat takujuminaassinnaalluni. Kisianni aamma uku unammisaqattaarnerit dommerinut sungiusaataapput. Suu, ilaa. Unamminerit sakkortuut ukiumut aqutsisuuffigisagaat taamaasillutik aamma dommerit tungaanniit isigalugu amerliallapput taamaasilluni ukiarnerani upernaaq pissartanngorniunnermi pikkorinnertut inissittut sisamat taamatut unammisinneqarneranni. Aamma imaallaat ukua oqaluutit imaat. Dommerit misilittalaarpaat qanoq atorneqarsinnaanersut. Niklas Johansen. Mads Poulsen. Niklasimut utertillugu. Tassa tallimanngorlutik periarfissarsiornerminni taamanna arsaq paarivallaalaartarnera. Aap. Imaat piffissarujussuaq taavalu B-67 inisseqqipallannissaanut periarfissillugit. Taamaattoq pisoqaleraluartoq Nick Reimerip uani akornuserpai. Tassa Nick Reimerip marluliaqataa Lars-Erik Reimer 2022-mi pissartanngorniulluni finalemi B-67-imut unamminerminni Ilulissat Arsaaffiani finale pikkunaqisoq ingerlaleruttortoq taamanikkut seeqqumigut annerpoq. Taamani tassa iluarsiniaasaarpoq taanna seeqqua pitsanngorumisarlunilu kisianni aamma maanna unammisaqattaarnermi nangeqqippasikkami. Taanna finale sivisoorujussuarmik eqqaamaneqartussaassooq aamma. Suu. Aqutingorujussuaq finalemi piffissaliunneqartoq qaangiuttoq sivitsuisoqareersoq straffeqattaarnertalerlugu aatsaat 2022-mi Nagdlunguaq pissartanngormat. Taamatut straffeqattaarnertalimmik pissartanngorneq Nagdlunguup aamma 1980-imi Qaqortup arsaaffiani misiginikuuaa SAK unammillugu. SAK tassa siusinnerusukkut aamma pikkorissorsuarnik arsaattoqartarnikuugami. Minutsit quliuliunnaartut. Unamminerup naammassileqarnissaanut. Finalimut kissasserneq. Aap. Kisianni aqagu finale allaaneruriaannaavoq. Suu, tassa, ilaana. Tassa sukataarusussuseq. Finalemi tassa. Finale allaanerukkajuppoq unamminerni siuliini sanilliullugu. Arsamik tiguminerunissaminnut Nagdlunguarmiut sakkussaminnik missaannguatsiarput uani unamminermi Niklas Tholstrup Johansen taamatut målimiittuusutut arsamik attuisinnaanngortillugu. Suu. Inissiinermikkut. Taama. Aamma taamatut arsaarniarneqarnerminni arsamik illersuillaqqittumik taamatut målimiittuusinnaasumik inissiineq aamma pingaaruteqarsinnaagami. Roar Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Kaali Fleischer. Niklas Johansenimut. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Patrick Frederiksen. Yes. Tassa arsalerillaqqittarpoq. Suu. Victorias. Saniliuseqalaaraluarpoq. Målimiittuusoq immaqa sassasinnerusoralugu Niklas Johansen. Suu. Misiliigaluarpoq. Tassa aamma arsaattartut nunatta avataanukarlutik misiliisarput Angutivik Savalimmiuni arsaattartut peqatigiiffiat Klaksvik peqataaffigalugu aamma nunatta avataani arsaattartuunermik misiliinikuuvoq. Savalimmiormiut aamma timersuutini arlariinni siuarsimasorujussuanngornikuugaat massakkut. Misiliiffigineqartarput timersortartutsinniit. Aajuna periarfissarsilluaraluarpoq Qillaq Christiansen. Teqeqquaniit. Aallartitsissanngortullu Nagdlunguaq team timeoutimik piumasaqarpoq. Allanngortilaartarlugu. Uanga illugu. Qivikkamakku malinnaalaatsi. Aana. Qeqqaniittoq tigusimaguniuk målmandimigooq uaniippoq. Tunniullugu. Pulaannarlusi. Qeqqaniittoq. Taava imanna isikkoqalissuup pulagussi 2-2-sanngorluni. Taava qeqqanut uniinnartoqarsinnaanngussaaq. Taava uani qeqqani ingerlatsissinnaavarsi, naqqanut tunniussinnaavoq, una vinkilinik uniinnarsarineqarluni. Paasinarpa? Taava qeqqani overtalingoriaannaavoq. Ila. Qaa ilaanni kallernerussaala. Taannama 3-2, taavalu 2-1-2. Taamaalisaarluni nikisittaalaarlugu ajunngilaq. Imaalisaarlugu taanna uungaariarlugu træner uunga taava qeqqanut 2-2. Trænerisoqarsinnaavoq taava måleriartoqarluni. Team timeoutimut mikrofon qamataartariaqassooq. Lars-Erik Reimerip una eqqartugaa paasinarpoq ilaa una, tassami. Arsaq tigummingaatsiarpaat kisianni. Suu. Isertitseriarnissamut pissarsissutigivallaarnagu. Suu. Taanna allannguilaarnikkut isertitseriarnissamut periarfissarsisinnaaneq ujartorlugu allannguinissamik noqqaassuteqarluni Lars-Erik Reimer ilaminut nassuiaavoq. Suu. Aamma taanna siuliani eqqaariarpoq ilaa B-67-ikkut imaat. Måliminnut illersuillaqqinnermut imminnut sungiusimalluarlutik imaat. Qanoq måliminnut illersuissanerlutik isumaqatigiissutertik atoqqissaarlugu ingerlagamik. Taamaalillutik imaat. Målimik atoqqasorujuugamikkit. Kisianni aamma Lars Eeriup isummersornera ajunngilluinnarpoq allanngortitsilaarlutik misiliisariaqaraanni. Hans Ole Kleist periarfissarsitinneqarluaraluarpoq uani. Philip Holmene, Carsten Møller Andersenimut, Søren Kreutzmann. Carsten Møller Andersen isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Aamma akiatungaani Suulut kisimiikkaluaq. Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. B-67-imut sarsaariikatappai. Qillaq Christiansen. Sinaaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Niklas Johansen isertitseriarsinnaavoq aammami misilikkaluarpaa inissarsigaluarami. Suu. Arsap ingerlaarfissaanut. Målilli toraarpallaarnagit. Målmandisut tooreqarluni immaqa misigissuseq allat pigigunaramiuk. Aap. Måleriartarneri. Qillaq Christiansen misiliigaluarpoq. Philip Holmene. Carsten Møller Andersenimut. Mikki Brønlund. Hans Ole Mørch. René Eriksen Petersen maannakkut isersimaqataalerpoq. Renékkut tassa Ras Ikilalu isersimaqatigiikkajupput. Suu. Ras Ikila. Aamma. Abelsen. Imminnut paaseqatigiillaqqippasikkamik aamma. Suu. Niklas Johansen. Aamma taakku kædeni taaneqartartut toqqartarneqartarput imaat imminnut sungiusimanerumaartut imaat paani meeqatigiisut tussanngorlugit. Aap. Soorlu Philip Holmenikkut Suulullu qangali immaqa sungiusimareernikuummata taakkua kædeqatigiisinneqarput. Taavalu aamma ukua inuusuttaat. Suu. Angutivik taavalu Victor. Suu. Taamatut agguataarneqartarput. Nick Reimer, kingumut Henning Vindimut. René Eriksen Petersen. Åh, Zenias. Aap. Max Vilhelmsen. Kaak. Niui akulloqqullugu. Sukkoorpoq aamma. Tassa. Sukataallartoqaas. Frisparkiusimasinnaagaluartutut pisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Una pisoq taamatut nalilinnguatsiarpaa. Siuliani una ima Maxi taanna torrattoriummi. Aap. Iliuuseqarnerani Nikkip kingusinaarfigilaarmagu taanna peqqisikkaa. Kisianni aammalu tornaqqinnaanik takutitseriasaartarpoq. Suu, Max Filemonsen. Tassa taamaappoq. Takullattaavugut alutornaqqinnaanik kisianni immaqa eqqaamanerussagunarsivoq Aiko Nielsenip IT-79-imut unamminerminni arsaqimminut tunniunneqartoq attornagu. Suu. Iseriartortussanngortillugu. Timiminik allannguit salloqittaannarlugu. Aap. Periarfissarsingajakkaluarput Nagdlunguarmiut. Mads Poulsen. Ajunngivissumik Niklas Johansenimit tunineqarmat. Inissisimaffiit arlalissuit pikkoriffigivai. Suu. Niklas Johansen. Taamaappoq. Isertitsinissamut periarfissarsilluaraluarput. Arsap siulliuniuffiginerani Nick Reimerip arsaq illersorluaannarpaa. Arsaq iserumanngivikkami. Suu. Nagdlunguup. Aap, aajuna. Nagdlunguup tungaaninngaanniit. Periarfissarujussuaq. Jakob Weber pissarsiarigaluarpaa. Hans Ole. Hans Ole Kleist. Kleist. Sakkortoorujussuarmik isimmitsisarami. Aajuna asseriarneqaraluarpoq kisianni arsap ingerlaarfia sangutiallalaaginnarneqarluni. Minutsit pingasut, sekundillu 20, amigaataaginnalersut B-67 arfineq-marloraarlutik siuaqqisut, N-48 suli isertitaqanngitsut naak periarfissangaatsiarsuarnik pisaraluarlutik isertissimasinnaasaraluaminnik. Suu. Taamatut amerlanerusuusillutik arsamik ingerlatsinerminni misigerusunnguatsiarunaraluaqaat arsap isertup misiginissaa. Suu, tassa taamaappassuppoq. Oj. Nuna tamakkerlugu sungiusaasup allattaaviani allassimalersut soorlu ilagisinnaalluaraat Max Filemonsen. Tassa taamaappoq. Siumut naatsorsoruminaatsunik iliuuseqariataarsinnaasartoq aamma annertoorujussuarmik sukataarusussusilik arsaq isinngilaarpoq. Unali iserpoq Patrick Frederiksen, assiinermiut taamaasilluni isertitsilluni. Taamanna tunerlerpaajalluni Bo Bernhardsenitut. Aap. Piiginnarsinnaanera immaqa qanormaa. Periarfissaasinnaavoq. Siikariunerpaasinnaagaluaq. Kisianni aamma tassa uani unamminermi annaasassaqanngillat. Suu. Kisianni aamma Bo Bernhardsen arsalerillaqqeqigami taamatut tunorlersaagaluarluni aamma. Suu. Qaangiisinnaasarpoq. Una iluatsinnerliuinnarlugu. Suu. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput minutsit marluk. Sekundillu 23 amigaataasut. Målit uniorujussuarneq ajoraluarpaat. Suu. Arsarli iserumanngivipput. Iluatsinnissaa taanna. Ullumikkuuniarpasinngilaq. Aap. Aqagumut immaqa sipaarpat. Philip Holmene nammineq arsaq siumut ingerlatereersagu. Isertitsingajalluinnartussaarpoq. Timma Kreutzmannillu aamma iluatsinnagu. Tassa ajunngivissumik tunioraatilaartaraluarput. Taanna kingullinnguaq. Aap. Iserteriarnissaa immaqaluunniit isernissaa. Aap. Amigaatigilaartaramikku Nagdlunguarmiut. Kisianni aqagu nangeqqissinnaasaminnik arlalinnik misigisaqannguatsiarput. Suu. Lars-Erik soorunami, Lars-Erik Reimer soorunami arsarfiup iluani amigaataavoq. Assut. Aamma. Kisianni aamma ugguuna aamma naleqarsinnaavoq imatut ungataaniit nalilersuillaqqittumik ungataaniit nakkutiginninnerinnarmik suliaqartussamik arsartoqarneq. Ila. Suu. Ukua iligiit sisamat tamarmik arsaqataatigaluni sungiusaasuusumik sungiusaasoqarput. Taamatut soorunami pikkoreqaat taamaasiorsinnaagamik, kisianni aamma iluaqutitaqarsinnaasarpoq. Periarfissarsiornialersoq Søren Kreutzmannimit naallerneqarpoq. Mianersoqqussummillu tamanna kinguneqartinneqarpoq. Suulup soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Una unammineq. Ja, misilittaaviuinnaraluartoq. Pisu ilaanni sakkortusiallaqattaarpoq ilaatigut sungaartuni takutitsisoqartariaqartarluni. Aap. Arsaq sinaanut anereersoq Philip Holmene isertitseriaraluarpoq. Sinaaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataavoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ini, iseqqissimavoq. Philippimut. Nick Reimer. Jan Eriksen Petersenimut. Sekundit 33. Tassa aqagu nalunaaqutaq pingasunut tanneq quliniit maani Inussivimmi malinnaatitsinerput aallarteqqikkumaarparput. Uku unammisut naammasseriarpata una aallakaatitsineq unippat taava aqagu nalunaaqutaq pingasunut tanneq qulit. IT-79 aamma Young Guns Futsal aamma trinngorniuttut malinnaaffigiumaarpagut. Taava finale nalunaaqutaq arfinermut aallartissaaq. Taamatut akunneqarnerumaarput aamma unamminermi sivitsuisoqariataassagaluarpat. Tamanna inissalereerlugu. Ullumi Young Guns Futsal aamma IT-79 målimik ataasiinnarmik nikingapput. Upernaarlu pissartanngorniunnermi semifinalemi straffeqattaartoqareersoq aatsaat Young Guns Futsal finalimut angulluni. Målit uniulaannguarlugit Hans Egede Abelsen isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq aallartitsissaaq sekundit arfineq-marluk iluanni. Qanoq angumasaqarsinnaassappat? Oj. Aamma målip saavani periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq aasiit. Benny Eriksen Petersen. Suu. Dommeri sigganngilaartoq. Suu. Benny Eriksen Petersen isertitsivoq B-67 qulingiluaartillugu. Taamaasilluni tassa ullumikkut Supercupimi unammisaqattaarnerit malinnaaffigisassavut marluk naammassipput. Young Guns Futsal IT-79-imut ajugaavoq arfineq-marloraarluni. Arlatik arfinileraartut aatsaarluinnarlutik tassa unamminermi naammassisumi B-67 ajugaavoq qulingiluaraarluni. Nagdlunguarmiut uani unamminermi isertitsinngitsut taamaattoq målinik isertitsingajavittaraluarput ullumikkulli arsaq iserumanngivippoq. Suu. Aakakku qungujulaarlutilluuku imminnut qutsavigeqattaapput. Ajunngitsunnguamik aqagumut sipaarpat. Suu. Tassa ullumikkut taamaasilluta aallakaatitsinerput naammassivarput aqagu nalunaaqutaq pingasunut tanneq quli. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaatitsinerput nangissavarput, unnuk naalluarisiuk.